sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7, digdi sa GB, garantisadong bareta. Marhay na aga mga tugang Martes po ngunyan, Oktobre 7, 2025. Ini po ang Bareta alas 7 asin sidelines ito yung Veracruz mga Bareta sa lado lokal. DPWH Bicol Regional Director nagagaling pasensya sa inconvenience ang sinapar kan mga barangay dahil sa distroso na dinarakan konstruksyon ng tinampo sa Isla Cagaray sa Bagagay Albay. Palpadagos ang espuersos na reparuhonin marhay ang sitwasyon kan operasyon nin Quarry sa probinsya nin Albay. Gobyerno lokal kan Libon Albay nagapilar kay Presidente Bongbong Marcos na ikonsiderar ang pag-irahay kan mga nagaba na dike sa indang lugar sa tao kan investigasyon kan kontrobersyal na korupsyon sa nasyon. Pagbuhay sa giraray kan Go Green, Grow Green Albay program, pagururunan pa kan Committee on Agriculture and Fisheries kan Junta Provincial kan Albay. Sa lado nasyonal, Senador Mark Villar asin magagom na diskaya mahampang sa ICI ngunyan aldaw. Snap election ni Cayetano pamparibok sana sa isyu kan korupsyon. Balakan niya ang sinabing wishful thinking o illusion sana ang rekomendasyon ni Senador Cayetano na snap election. 26 billion pesos na hali sa flood control projects na ibinalyo sa DepEd ipigbida ni PBBM sa selebrasyon kan 2025 National Teachers Day sa Pasay City. Sa ibang nasyon, rescue operation sinilansar matapos matrap ang sobra sa 200 ng hikers sa Mount Everest slopes. Baretang Sports, Pacman, piga-asikaso na ang masunod na laban sa Enero. Yan ang headlines kasi ang Bareta alas 7. Asin kami po ang sidong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardela Daing Iba. Ngunyan sa detalles ka mga Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Sa detalles ka mga Bareta, naging mainit ang pag-ururon ka nagaging aldaw sa Red Room kan Kapitolyo dahil lanta si kung kay Congresswoman Crisel Lagman ipinagudak kan bulod na ginibong tinampo sa insertion mismo alis sa DPWH nakabugtak sa program funds kan General Appropriations Act. Pero kini na pag-araman ang ginudak na bulod dating tourism site kung saan ini ang highest peak kan Cagaray Island na pinagsasakatan kan mga hikers taganing mailing an overlooking view kan kaislahan. Sikong sa entrevista kan DCGB News kay Albay Governor Noel Rosal, kanenot may nakataltag pang gwardya na halis sa contractor na SunWest Incorporated sa entrance kan tinampo na nagbabawal sa publiko na maglaog bagay na pinagnalasan dahil ta government project ini. Sa paglibot kan gobernador nasa apat sa kod anom na lanes kan tinampo kung sa'y nahiling man ang sarong helipad sa itaas kung sa'in warang nakikinabang ng mga residentes dahil warang katawo-tawo sa palibot kan tinampo. Pero kini nagpaabot man ng kaadita na simpahayag ang mga kapitanes kan mga barangay na apektado kan patinampo kung sa'in sigon sa sarong opisyal kung sinunod ang 2-lane circumferential road tapos nakuta na ini. Sigon man sa kapitan kan sarong apektadong barangay na tahuban kan proyekto ang sarong falls asin ang salog na pigdadayo sa barangay Tanagan kung saan sigon sa mga eksperto di peace lining may balik sa dati. Sa ultimong kabtang kang pag-ururan, nagagad na yung pasensya si DPWH Bicol Regional Director Virilio Eduarte sa mga opisyalos kung saan pigi-asigurar kini na ma-deploy sinta ng mga ekipahis na makondusyon ng dredging tanganing masiguro ang kaligtasan ka mga residente sa barangay Kagbulakaw mientras na mapadaraman ng ekipahis sa personahe sa anahensya sa barangay Tanagan tanganing may balik anawara na sapa na tahuban kan pinagigibong proyekto. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Kamuta, sige pakaraot na, no? Pero mo yan, damage na nangyayari sa barangay. Okay, may project, pero sa damage sa tao. Kaya nakatarambaga si Director sa ultimo na minagat siyang pasensya. Diba? Kasi nahiling niya sa mga kurahaw kan barangay. Pagkapat, utusan ng Kagbulakaw. 2 to 3 meters ang luminabog. Ang ganyan sinabi ni Claire, na dapat, ang DPWH, yung bagay ng conduit. Pagkabot kang pundo, mapapasa inda. Dapat man, ilingunin ka so bubugtaman. Diba? Kung dahil man may puan araw kan kadakula, dapat ma-justify sila.
Padagos sa nispersos ni Albay Governor Noel Rosal na riparuhonin marhay ang sitwasyon kan quarry operation sa probinsya. Sigon kay Provincial Administrator Engineer Raul Rosal, natapos na sinda kan ebalwasyon sa paagi kan audit team. Mantang isusumitir ang kabilugan na report kay Governor Noel Rosal sa mga masunod na aldaw. Nadiskubre sa inspeksyon ang sobrang pag-abuso sa quarry operation. Apwera sa over-extraction sa mga quarry sites, nakasubra na sa permitted extraction limits, mantang hazardous na ang mga quarry sites na peligroso na sa mga residentes, na nakakaraot sa ecology kung kaya nagkakaigwanin mga pagbaha. Matatandaan sinabi kan opisyal na nasa 30% kan mga quarry operators sa probinsya kan Albay, andain na makakabalik sa saindang operasyon. Sa iba pa niya itong mga baretang lokal, ginibo kasuhapon niya na Libon Mayor Attorney Mark Gregor Edward Saison as in Vice Mayor Attorney Janero Saclag ang 100 days report sa makapagal gym sa Libon Albay. Sigon sa entrevista kan TCGB News kay Mayor Saison, iprenisintar ninda sa aktibidad ang mga akomplishmento sa Sangatos Dias na pagtukaw pon kan Hulyo ngunya na taon. Sa aktibidad, pagpresenta na kan duwang opisyal ang sa inda mga reports kung saan ibiniklad ang sa inda mga esparsos na ginibo kadakon man o kaya katagod man kan mandato sintiwala na pigtao sa mga tagalibon sa nakaging eleksyon. Mientras tanto sa mga mayor na hagyat na nakahampang ka mga opisyales ang mga nadanyera na flood control structures ka mga nakaging bagyo. Alagad sa ngunya ang padagos na naghahanap ang lokal na gobyerno nin pondo tangani na mapakaray ang pasilidad asin maprotiran ang mga residentes sa insidente nin pagbaha. Siyempre po digdi sa executive department ang local government unit ang sa kuya po bagang poder bilang alkalde issue kan mga iba't ibang executive orders na iyo po talaga inyong pinupunan sa mga programa kaya magpunto kita po nagtukaw naka-issue naman po ako ng more than 30 executive orders na sa iba't ibang sectors, social sectors, economic sectors, peace and order tapos na mga kaipuhan as in priority na dapat kita sa sarong lokal na gobyerno. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Kinumpirmar ni Albay Governor Noel Rosal na inako ni DPWH Bicol Regional Director Virgilio Eduarte ang bako hali sa original development plan kan DPWH ang Ridge Road Project sa Barangay Kagbulakaw kan Bakakay Albay. Sigun kay Rosal, ipinaliwanag ni Eduarte na ini sarong insertions sa irarom kan unprogrammed funds kan General Appropriations Act o GAA asin bako parte kan development plan kan DPWH. Matatandaan naging kontrobersyal ang 4 billion peso road project matapos madiskubre na pinuunanan proyekto kan taong 2019. Alagad sa gudgunyan, dain natatapos na nagresulta sa pagreklamo kan mga residentes sa pagsasabing pwede ining magkausakan pagbaha sa lugar. Katakod ka ini siniguro kan DPWH ang deployment kan mga personahes para sa dredging as in heavy equipment para sa ongoing Ridge Road project sa nasabing barangay kan Bakakay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Maapilar ang lokal na gobyerno kan Libon Albay kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ikonsiderar ang sa indang plano sa flood control project sa tahaw kan kontrobersyal na korupsyon sa nasyon. Singon kay Vice Mayor Janero Saclag ang nasabing dakdang makakatabang tanganing mabawasan ang mga pagbaha sa Libon sa pagsasabing napindyente ang mga flood control projects sa munisipyo dahil kanagapadagos na investigasyon sa aligadong irregularidad sa flood control programs nationwide. Ang mga affected projects sa flood product protection iyo andi sa zones 1 asin 3 kan barangay San Agustin na nadanyaran kan Bagyong Christine kan Oktubre 2024. Sagod ka sa mga oras na ni, plano man kan Libon government na personal na ihatod ang resolusyon sa presidente sa oras na mapulbaran ang resolusyon ngayon aldaw para sa immediate attention sa flood-prone areas kan Libon Albay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Gigibuhon kan Land Transportation Office o LTO Bicol ang distribution nin mga plaka kan mga motor na binakal taong 2014 sagkod 2017 basado sa ipinaluwas na anunsyo kan ahensya sa indang official social media page. Gigibuhon ini ngunya na aldaw sagkod sa aga alas 8 nin pagkaaga. Sagkod alas 5 nin pagkahapon sa Daraga Covered Court, Daraga Albay. Posibleng makakuanin mga bagong plaka ang mga motorsiklong may luma ng format o ang mga green plates na may 4 na numero asin 2 letra, pati na ang mga motorcycle plates na may 7 karakter. Paglilinaw man kan ahensya ang mga motorsiklong may MV file number na nagpupuon sa 05 man sana, ang makakakuango na sa ngunyan kan sa indang mga plaka. Dagdag pa kan ahensya kaipuhan sa nang magdara nin 2 kopya nin ORCR, sarong kopya nin valid ID kan tagsadiri asin sarong kopya nin authorization letter asin ID para sa mga representante. Mientras tanto, formal nang nagsumpa ang mga bagong elidong opisyal kan Liga ng mga Barangay Bakakay Chapter kaswapon, Oktubre 6, sa Liga ng mga Barangay Hall sa Bakakay Albay. Sigong kay Bakakay Mayor Daniel Jose Bumbales na ilihir bilang bagong Vice Presidente si punong Barangay Adrian Baraquiel kang Barangay Panarayon, mantang na ilihir man bilang Liga Board Member sina punong Barangay Danilo Bracia kan Barangay 5 Poblasyon, punong Barangay RB Belga kan Barangay Binisitahan na Mainland, asin punong Barangay Kenny Barameda kan Barangay Igang. Giniba ang eleksyon matapos na mailihir bilang alkalde si Mayor Bumbales na dating ABC President kan munisipyo, asin nailihir man bilang municipal councilors sina Honorable Faith Torre, Honorable Elenita Banyares asin punong Barangay Baraquiel na dating mga board members. Mientras na nag-asumir naman sa si punong Barangay Winifredo Banyares kan Barangay Kabasan bilang bagong presidente kan Liga kan nasabing munisipalidad. Papaghururunan kan Committee on Agriculture and Fisheries kan sangguniang palalawigan ng Albay ang draft resolution na nagre-reaktibar kan Go Green Grow Green Albay program o ang G4AP. Sigun kay 3rd District Board Member Wilfredo Maronilla, maabot kan G4AP framework na mapahiwas ang estratehiya sa reforestation, solid waste management, coastal resource protection as in sustainable livelihood programs. Apara kaini maabot man kan resolusyon na mapakusog ang kolaborasyon sa pag-ultanan kan mga ahensya di gobyerno, non-government organizations, pribadong sektor as in lokal na komunidad. Dagdag pa kan opisyal, papaghururunan ini sa mga masunod na sesyon kan provincial board, tangani na ma-establishir na sa Giraray ang komprehensibong environmental framework, tanganing mapakusog ang climate change resilience kan probinsya. Magatugang primerong partiyan kasatuyang Bareta alas 7, mga Bareta sa lado lokal, Bareta nyato sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa kamugtagang kampanahon, makalis lamang po kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa.
Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Natuwa ka ba sa serbisyo ng Generica Drugstore Pharmacist? Ikwento and inominate mo siya as Best Supporting Katuwang para sa tsansang manalo ng cash prizes. Follow us on Facebook for more details. See posters and print ads for details. Deadline of entries is until November 25, 2025. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Sa Vitales Cambareta sa lado nasyonal, nakatutok ko niyan ang Independent Commission for Infrastructure o ICI sa case build-up asin pag-uugid sa mga ebidensya na isusumitir sa komisyon may kinaraman sa manumaliyang flood control projects. Sinabi na ICI Executive Director Attorney Brian Osaka na padagos man ang pag-aksyon ng komisyon sa flood control anomalies. Kumpirmadong maatindir ngunya na Oktubre 7 si dating Department of Public Works and Highways Secretary asin ngunyan Senador Mark Villar asin ang magagong na kontratista na sina Curly asin Sara Diskaya alas 9 ngunya na aga. Nanindugan man si Atty. Osaka na mantinidong sarado sa publiko ang mga hearing kan ICI. Kamautan kay ni sigon sa iya na maiwasan ng trial by publicity asin magamit sa issue sa politika. Nagtutubod si House Deputy Minority Leader as in ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino na pamparibuksa na ang paglataw ni Senator Alan Peter Cayetano na magkaigwanin snap election tanganing maibirik ang atensyon gikan sa isyu kan korupsyon sa flood control projects. Ipinagproponer ni Cayetano ang pagdimitir sa pwesto kan presidente, vice-presidente, mga senador asin kongresista asin magpapaapod din snap election. Sinabi ni Cayetano na posibleng kaipuhanin sarong political reset, tanganing maibalik ang tiwala kan publiko sa gobyerno. Meron tanto inapod ka Malacanang na wishful thinking o ilusyon ang rekomendasyon ni Senador Alan Peter Cayetano na snap elections kung saan dapat na mag-resign ang mga elidong opisyal ng gobyerno para sa poon sa presidente sagod sa kongresista. Sigong kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro na daing panahon at Malacanang para pag-ururunan ang mga personal na ambisyon dahil okupado si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa trabaho asin pagtabang sa mga biktima ng kalamidad. Hinagad ka na opisyal sa gabos na magtutok na sana sa pangangaipok ang publiko lalo na ang mga nagsapaning kalamidad imbis na pansadiring interes na ang pag-insindihon. Enot kay ni sinabi ni Cayetano na diskenado ng maray ang publiko dahil sa grabing korupsyon kaya kaipuhan na ni snap elections taganing masalidahan ang gabos ng mga opisyal asin makabuelta ang tiwala ka mga namamanuan sa gobyerno. Ipigbida ni Presidente Bongbong Marcos na ibinalyo kan gobyerno ang sobra 26 billion pesos na pondo hali sa mga flood control project pasiring sa Department of Education o DepEd. Ginibo niya ang anunsyong ini sa selebrasyon kan 2025 National Teachers Day sa Pasay City, Kasuudma. Sigun sa Presidente, ang 26.55 billion pesos na pondong ini itatagama para sa mga programang pang-edukasyon, arog kan teacher compensation, mga bagong classroom, pagpapakarhay kan nutrisyon kan mga aki asin teknolohiya sa mga eskwelahan. Tinaawan doon ni PBBM na mas makikinabang ang sektor nin edukasyon imbis na ang mga flood control project na pinag-unambitan bilang bako viable o dai kapaki-pakinabang sa presente. Kinumpirmar ni Supreme Court spokesperson Attorney Camille Ting na naisumitir na kan Judicial and Bar Council o JBC sa Office of the President ang shortlist kabang nominado para sa posisyon kan Ombudsman kaswapon. Kaibanan sa mga napili na kandidato ang presenting Justice Secretary na si Jesus Crispin Boying Remulla matapos may sabayan sa iyang pangaran sa shortlist kan JBC para sa posisyon kan Ombudsman. Sinabi ni Remulla na padagos sa iyang trabaho na daing pagbabago. Ang Ombudsman iyon responsable sa investigasyon sa mga kaso ng korupsyon sa gobyerno. Pero kay Remulla may anumpang mga pangaran na kaibanan sa shortlist ini
iyo sina former Commission on Audit Chairperson Michael Aguinaldo, retired Court of Appeals Associate Justice Stephen Cruz, Supreme Court Associate Justice Samuel Gairlan, Deputy Executive Secretary Annalisa Logan, retired Supreme Court Associate Justice Mario Lopez, asin Sandigan Bayan Associate Justice Michael Frederick Musni. Inako ni House Speaker Faustino D. III na nagbaba ang tiwala kan publiko sa Kamara de Representantes dahil sa flood control project controversy, kaya igwang mga empleyado na nagko-commute na takot na magsulog nin uniforme. Sinabi niyang makulog man akuon, pero talagang nagbaba ang tiwala kan namamanwaan sa saindang institusyon. Pero iniman ang pagirumdom na mas kaipuhan na pakarayon ang trabaho, asin ibalik ang tiwala sa paagi kan onestong pagserbi. Hinagad ni D sa mga empleyado kan Kamara na magtabang sa pagpapabuelta kan tiwala kan publiko sa Kongreso, asin tinaawanin doon ang importansya kan pagkasararo, integridad asin dedikasyon sa serbisyo publiko. Tinaawanin doon ni D ang kahalagan kan papel kan mga empleyado kan Kamara tanganing maipasar ang mga propwestong ley na kaipuhan tanganing mapakarhay ang kamugtakan kan nasyon. Hinagad man kan House Speaker ang suporta kan mga empleyado kan Kamara tanganing maipautob ang mga kinakaipuhan na pagbabago para mas mapakarhay ang pigtatao kaining serbisyo. Ipinagiromdom kan leader kan Kamara sa mga empleyado na ang bandera kan Pilipinas bako sa nasarong simbolo kan nasyon, kundi simbolo kan pangako na pagsiserbihan ang mga namamanwaan. Dagatugan para po sa satuyang bareta sa ibang nasyon. Asin salado ni Karawat Sports. Kuya po si Nicole Ann Gloriani sa detalye. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraan tabay. Tulos na piglansar ang rescue operation sa sobra 200 na hikers na natrap sa slopes kan pinakalangkaw na bulod sa bilog na kinaaban ang Mount Everest matapos na bumagsak ang tipak nin mga nyebe o yelo. Base sa mga report, nasa 350 na mga hikers ang naibakwar kan mga rescuer sa ligtas na lugar. May mga nagkapirang tents naman na natambunan kan mga yelo. Mantang pig-ebakwar kan mga rescuer ang mga grupo nin mga turista hali sa mga buminagsak na yelo. Enit kanina ko ng mga turista nakipagsapalaran na mag-trekking sa Tibetan Valley, pasiring sa eastern side kan Mount Everest kan weekend, kasabay kan pagpuon kan 8 aldaw na national holiday sa China. Pamoso na sabing lugar sa mga turista bilang hiking spot, lalo na sa pag-abot kan pigaapod na Golden Week holiday. Nangyari man in insidente sa tao kan nagkapirang aldaw na maraot na panahon sa reyon. Sa kataning kaini sa Nepal, nasa 47 katawo ang nagadaan puon kan Biyernes matapos ang magagabat na pag-ura na nagdaranin mga pagrasay nindaga asin mga pagbaha. Sa laro kan Karawato Sports, pigsa sa pinal na ni Filipino boxing champion Manny Pacquiao ang laban niya kay WBA welterweight champion Rolly Romero. Sigun kay Pacquiao, pwedeng mangyari ang laban o ang laban kanduwa sa bulan nin Enero. Dagdag pa kaini na may nagkapirang mga diit na pigasi kaso may kinaaraman sa nasabing laban. May record ang 46 anyos na si Pacquiao na 62 na gana, 8 daog asin tulong draw. Kanun niya naglaban si Pacquiao kontra kay Mario Barrios na nagresulta sa majority draw. Mantang si Romero igong 17 gana, 2 daog asin 13 na knockouts na 17 taon na mas hoben kay Pacquiao o Pacquiao. Nakuha ni Romero ang WBA title matapos daogon si Ryan Garcia sa paginin unanimous decision kan Mayo sa laban na ginibo sa New York City. Yan ang detalyas kan mga bareta sa lado kan ibang nasyon asin sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you, Nicole. Sa kamugtakang pong panahon, nasa linya man ang Pag-asa West Regional Forecasting Center, Sir Ariel Samudio. Sir Ariel, bless kami. Okay na aga po. Para po sa tuyang weather forecast, ngunyan na aldaw nin Martes, northeasterly wind flow ang nakaka-apekto sa eastern sections kang northern as central Luzon, samantalang intertropical convergence zone ang nakaka-apekto man sa Palawan, Visayas at Mindanao. Ang update man sa bagyong may international name na Halong, sa ngunya nasa typhoon category na Inio, as inuri man ining mataan sa distansyang 1,875 kilometers east-northeast kang extreme northern Luzon. Nanatili man na mababa ang tsansa na magilaw pa Inio sa Philippine Area of Responsibility. Samantala, sa Romana Low Pressure Area ang namataan man sa distansyang 2,285 kilometers, sirangan kang Eastern Visayas. Ang low pressure area, nakulang man tsansa na mabilog sa sarong bagyo, alaga dahil man iniyo inasahan na malaw sa Philippine Area of Responsibility.
Sa ngunyan, sa maghapon, ang probinsya man kang Masbate, digdi sa Kabikulan, nilalauman man na magkakaigwanin, mapanganoro ng kalangitan, may kalat-kalat man na pag-uran, asin pagkikilat pagdaguldol, dahil man sa Intertropical Convergence Zone. Samantala, ang natatadang parte man kang Kabikulan, nilalauman man na magkakaigwa sa maghapon, mapanganoro ng kalangitan, na igwa man mga pag-uran. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na halay sa norteng sirangan na ano matean, may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kad kadagatan. At tinatay agwat kang temperatura sa maghapon, 24 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 5:35 ngunyan inaga, masulno pa dyan alas 5:31 nin hapon. Halidigdi sa Diyos ti Pag-asa, Ariel Samudyo. Thank you very much, Sir Ariel. Mga tugang ginapang kabilugan ka sa tuyang Bareta alas 7. Mga baretang tinig po na singkinalap sa DCGB News base na nakalis na 12 oras. Sa pangarang ka na katuwang niya to sa pagsurat kang mga bareta sa news base, si Jenny Matthew Ballaran as in Nicole Ann Gloriani. Lado technical, kasabay niya to si Kuya Juna Pulis, DCGB Social Media Department niya ang budyan si Jerome Nico Martinez. Sa pangaraw po kang bilog na pwersa ka Mega Force Patrol, hello kay Benji the Pogi. Kiriman kay Emerick Albert Lorejo Amarles, Romy Oba, Kuya Bob Candano dyan po sa Tabaco, si Omer Alista Lola, good morning everyone, at saka si Ning Bron Marina Aga, nakantabi man si Noriel Vigueras, asin si Rosemary Mulyasgo, good morning. Nagabos po naka-tune in sa 729 kHz sa bitang ka mga radyo sa AM band, asin sa 106.9 WGB Tabaco City. Kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardila Dainibal. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Abangan na po masunod ang apot with BP Henry Maceda. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan niraray sa aga.